Hei meremees! Hea oleks alustada oma tänast kirja sulle nii. Pane silmad kinni ja kujuta ette. Aga siiski, loe parem. Praegu on siin härmavalged talvehommikud. Lumi krudiseb mu jalge all, kui astun labidalaiusel rajal. Olen selle eelmisel õhtul labidaga vuhkides sisse lükanud. Värske lumelõhn lööb mu veel mitte nohusesse ninna. On talv, aga kevade ootus on juba mu sees. Ei lähe enam kuigi kaua ja juba lirtsuvad varbad, kui astun Sulavee järve, jäisesse. Nohutilk nina otsas, aga naerusuine. Varsti, õige varsti pakatavad punganupud kevadisel puul. Pajuutud on praegu juba väljas. Sarapuurvadeni läheb veel mõned head nädalad. Tahaksin väga, et selle kevade esimene soe tuul paitaks su tedretäppe. Sel päeval panen kaskede alla kiigelaua liikuma või Lillemere kohale. Jah, ma jaksan sind veel oodata. Tean ju, tuled siis, kui linnutee mähkub valgete ööde kleiti. Ootan nii väga palju meie ühiseid käike kastemärjas rohus. Telklaagrit inimtühjal rannal, mausikamarjade magusust, seda sooja mõnu, mis poeb naha vahele, kui suvine päike on meid pisutki põletanud. Kui mõnus on siis jahutav suplus jõevees, joovastav õnneuim. Tean, et sügis viib su jälle endaga kaasa. Meri ja võõrad maad. Jagan sind. Siis saab minu rõõmuks kastanimunade siidine pind, pihlapuude puna. Leia hetk rõõmustamiseks, ütled. Leian. Toas kaminas praksuvad kasehalud. Nende tuli on nii kirgas, et muud valgust polegi vaja. Hakkab soe. Olen kodus. See lapike maad mu sees. Rohtu kasvanud rajad, lumeteed, allikavesi, suured ja väiksemad sammud tuttaval teil. Kodu, minu maa, minu aeg. Kurb, et pead olema võõrsil, aga kõik see ootab sind siin. Ja mina ka.